Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt isallen ineggura neɣ Micro ouvert zik, akken s-nsemma, tura nɛawed-as isem, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen di tegnit n wass-akini n 10 décembre 2021, ad neqqimet, ad d-nawit akken ken-weɛdeɣ, nniɣ-awen ad neqqimet ass n lǧemɛa deg yiḍ, d yiwet tedwilt ara d-yawin, akka d-tettwalim dakini ɣef l'ouverture du capital. Bɣiɣ ma d abya ad d-ikim, tzemrem ad d-tessiwlem akka ciṭuḥ, ṣebṛut-aɣ ad d-nefk isallen, ad d-awim ɣef l'ouverture du capital, amek i tettwalim kunwi ɣer, amek i tessnem, amek i tettwalim, parce que icebba-yi-d Rebbi, llan kra heddren ɣef l'ouverture du capital, mi ur fhimen ara amek i yettɛedday, amek i d-yettili, anda d-yettili, d acu i d lmeɛna-s akkit diɣenni, d acu yezmer ad d-yawi i terbaɛt, ama d la JSK, ama d tayeḍ. Donc, nebɣa ad d-nehder ɣef wayakini, bac ad nemsefham d acu i f nhedder. Nhedder l'ouverture du capital, ouvrir le capital, ouvrir le capital, wa ara t-ifetḥen, amek ara yettwafteḥ, d acu ilaqen bac ad yettwafteḥ, d acu ara d-yawi, d acu les conditions, anwa ara ibedden ɣur-s bac ad d-yili l'ouverture du capital. Ḍemɛeɣ, nniɣ-as déjà imi d-hedreɣ fell-as, nniɣ-as imi ad d-tessiwlem, llan wid i d-issawlen, llan wid l'enregistrement diri-t, yella yiwen mbeɛd ad t-id-nawi Massi, l'enregistré, nṭewwel nekk yid-s s lhedra. Ad d-nawi d acu i d-yewwi, xas akken yetteffeɣ hors sujet, ilaq ad teqqimem di le sujet, l'ouverture du capital, ma yella tessawlem. Uqbel ayakini, bien sûr, tella tḥawact isallen, anda qqimet-d yid-neɣ ad d-nawit taḥawact isallen i d-xeyreɣ ass-akini, donc, n wass n lǧemɛa, 10 décembre 2021, ad d-nawi taḥawact akini, wa d-nuɣal ɣur-wen. Qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, d lmezwir ad d-nawi ɣef terbaɛt n la JSK, bien sûr, d acu i tt-iceɣben, d acu ara d-yilin deg wussan i d-iteddun. Azekka, normalement, ara d-uɣalen ɣer uheggi dakini, deg unnar umenzu n novembre, imi ifuken aḥjab-nni iɛeddan 10 ayyam dina di Zeralda, di les Sables d'Or, yiwen usensi yettwassnen ɛla kulli ḥal, d lɛali-t, anda qqimen dinna ɣef bac ur d-ttal ara lmaḍerra ɣef lcovid, akken teẓram, yeffeɣ-d un variant i tama n l'Afrique du Sud, yuɛer kra, ula tamurt n Estwani-agi teqreb ar l'Afrique du Sud, donc presque le même pays. C'est un petit pays, d yiwet tmurt d tamecṭuḥt i d-yezgan gar Mozambique akk d l'Afrique du Sud, Eswatini, umi qqaren Swaziland zik. Donc, yeffeɣ-d waṭṭan dinna, d ayen i yeǧǧan xedmen le confinement. Le confinement yeqqim 10 ayyam. Kra n wussan, bien sûr, niqal ɛewqen amek ara xedmen, les joueurs ilaq ad uraren, ad qedcen. Taggara, fkan-asen ttawil, ttruḥun ɣer yiwen unnar di Ɛin Benyan, anda i xedmen leqdic-nsen. Donc, voilà, ad d-uɣalen azekka bac ad heggin i temlilit i d-itteddun, yiwet temlilit ara iṣeɛben s waṭas i la JSK, lweqt ideg i tuḥwaǧ ad terbeḥ. Malheureusement, ad d-teɣli d yiwet terbaɛt la JS Saoura, la JS Saoura, ula d nettat tettiki-d i la Coupe de la CAF, u tɛedda nettat turar contre les Hearts of Oak, neɣ Ulawen n Oak, tɛedda ɣer la phase des groupes. Ma d la JSK, mazal ad d-truḥ Royal Léopard akini, donc ad d-terzu waqila ad uraren ass n 23 décembre akini. Donc, la JS Saoura, ass-agi diɣenni terna terbeḥ zdat n Lmuludya n Wehran, sin yiswiyen ɣer ulac, dihin di Beccar. Donc, d yiwet n terbaɛt iṣeɛben, ad teṣɛeb ɣef la JSK. Ad d-nini kan, nettat tura la JS Saoura attan deg umkan wis sebɛa, s 10 tneqqiḍin, tesɛa snat, donc, voilà, tesɛa snat temliliyin en retard, donc, tesɛa 10 les points, d aɣbel pour la JSK, xaṭer ad tili terbaɛt akini tuɛer, tleḥḥu mliḥ, tekkalifya la Coupe de la CAF, la phase des groupes, u diɣenni terbeḥ ass-akini sin yiswiyen ɣer ulac zdat Lmuludya n Wehran. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini dans l'immédiat ɣef temsalt akini n, donc, la JS Saoura, i d wara turar la JSK ass n 14 décembre akini, ara turar dihina di Beccar, bien sûr. Sɛiɣ cwiya n uɣbel, yiwen uɣbel d amecṭuḥ, le son, ma yetteffɣen le son neɣ xaṭi, inwet-iyi-d, tzemrem ad d-tinim awal dihina di le Top Chat, ma yella kra n uɣbel le son, ma yetteffɣen le son akken iwata, ad nkemmel ar zdat. Dɣa, imi d-newwi ɣef temlilit akini i terbeḥ ass-akini n wass, donc, n wass n lǧemɛa i terbeḥ la JS Saoura zdat n Muludya n Wehran. Ass-akini llant-d kra n temliliyin, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, la Ligue 1, d acu, niqal programmin xemsa temliliyin, llant-d kan tlata. Biskra terbeḥ Cclef sin yiswiyen ɣer ulac, attan Biskra en tête du classement, hein, ulac wi s-yekksen amkan, attan tuli mliḥ d asawen. Sin ɣer-s, CRB terza Larebɛa, anda, tanemmirt-ik a Belqasem, imi i d-terriḍ ɣef le son, tanemmirt, donc 10 sur 10, on peut continuer, nezmer ad nkemmel. Donc, CRB terza ɣer Larebɛa, terbeḥ-d sin yiswiyen ɣer yiwen. La JS Saoura, voilà, terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Lmuludya n Wehran. Azekka ad d-ilint temliliyin, tamezwarut PAC akked CSC tettwawexxer. C'est un match, donc, reporté. D acu azekka, wass n ssebt, ad d-tili temlilit n Nnehd akked Magra, l'Olympique n Medya akked Lmuludya n Lezzayer, Celɣum Lɛid akked Relizane, Sṭif akked Lwidad n Tlemsan. Tigi d timliliyin ara d-yilin. Donc, voilà, le classement, ma d-nefk kan quelques repères ɣef le classement, donc l'US Biskra d nettat attan deg umkan amenzu s 15 tneqqiḍin. Tettabaɛ-itt-id, u diɣen tesɛa un match en retard, hein, Biskra, hein, tesɛa un match en retard d la JSK dagi deg unnar umenzu n novembre. Biskra attan elle carbure bien. CRB attan deg umkan wis sin s 14 tneqqiḍin, turar sebɛa temliliyin, donc ur tesɛi ara match en retard. L'Olympique n Lemdeyya tesɛa un match en retard, attan deg umkan wis tlata s 13 tneqqiḍin. Paradou tesɛa snat temliliyin en retard, attan tesɛa 12 tneqqiḍin, c'est-à-dire ma terbeḥ snat temliliyin akini, ad tali arma d, ad tesɛu 18 les points ar zdat. Voilà, donc ar wanda tuẓ, ma d la JSK, la JSK attan deg umkan wis 13 s rebɛa tneqqiḍin, s rebɛa tneqqiḍin. Bon, ɛla kulli ḥal tesɛa des matchs en retard, tesɛa tlata les matchs en retard. C'est difficile ad d-yini yiwen ad ten-terbeḥ akkit, mais quand même, ma terbeḥ-iten akkit, quand même, ad s-nini ad taẓ ar zdat, ad taweḍ ad tesɛu 13 tneqqiḍin, ma terbeḥ akkit timliliyin akini, ad tuɣal ad taweḍ arma d amkan wis tlata, nettat akked Lemdeyya. Mais, hein, il faut pas trop rêver, hein. S-nini kan, ad d-nini kan ṣṣeḥ, il faut pas trop rêver. Donc, sakini la septième journée, mazal azekka ad d-nuɣal d acu ara d-yilin azekka di Tilɣuɣa, bien sûr, ad d-nawi fell-as, ad d-nawi les résultats, ad d-nwali amek, ar wanda i tewweḍ teswiɛt pour la JSK, attan deg umkan wis 13, en attendant ad telɛeb tlata temliliyin yettwawexxren, tamezwarut sakin JS Ṣawra ass n 14, u snat nniḍen, donc mazal-as snat nniḍen, l'USMA tuɛer, akked yeɛni Biskra attan d tamezwarut Tilɣuɣa. Ça n'arrange pas bien la JSK, malheureusement. Tesɛa d iɣsan iǧehden ar zdat ara tqabel. Neḍmeɛ quand même ad texdem un bon résultat. Voilà d acu i nezmer ad d-nini ass-akini ɣef wayen yeɛnan Tilɣuɣa, uheggi diɣenni n terbaɛt n la JSK. D wagi kan i nezmer ad t-id-nini dans l'immédiat. Uqbel ad nebdut le débat ɣef l'ouverture du capital, ma tebɣam ad d-tessiwlem, bien sûr, tettwalim-d, amek i s-qqaren, le numéro du Viber, normalement tessnem-t, hata mačči, hata dakini, numéro Viber, akka ciṭuḥ, mazal ur teftiḥeɣ ara Viber, ṣebret ciṭuḥ, dès que ad fakeɣ la présentation, les informations akini, bien sûr, ad fakeɣ isallen akini, ad d-uɣaleɣ ad d-nawi ɣef l'ouverture du capital, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Tura ad nɛeddi, mazal ayen yeɛnan la JSK, mazal yetteddu wawal ɣef le communiqué i d-yeffɣen iḍelli sɣur la JSK, anda d-nnan, fkan-d les orientations, le conseil d'administration ad yili yennejmaɛ, ssufɣen-tt ɣef kra n tlufa, ssufɣen-d kra n tlufa, nnas kan bac ad ten-id-nesmekti akkagi s lɛejlan. Tamezwarut, ixebber-d le communiqué-nni, ulɣu i d-yeffɣen iḍelli, belli atan la JSK tewwi-d un préparateur physique iwumi qqaren Wasim Muɛellem, wakini d atunsi, yedda-d yid-s diɣenni un analyste vidéo iwumi qqaren Muḥemmed Trabelsi. Donc, rnan-t-id bac ad xedmen en équipe, surtout d Ɛmer Ṣwayeḥ, ad yili yessen-iten, ad yili d netta i recommandin bac ad ten-id-awin. Ur umineɣ ara wwin-ten-id kan akka, ma yella Ɛmer Ṣwayeḥ ur yeṭlib ara bac ad ten-id-yawi. Donc, voilà. Xebbren diɣenni belli docteur Ǧaǧwa yeqqel-d ɣer umkan-is comme médecin chef, yexdem leqdic lɛali, bien sûr, tout le monde le reconnaît, deg zik iqeddec docteur Ǧaǧwa, diɣenni yeqqel-d Mass Yunsi Muḥemmed diɣenni, DTS la catégorie des jeunes, ixeddem leqdic lɛali diɣenni, ixdem-it déjà uqbel, donc d akemmel en quelque sorte, netta akked Tismuka Arezqi. Donc, Tismuka Arezqi ad yuɣal coordinateur général, surtout les catégories jeunes akini. Samir Ayat Ṭaleb, netta ad yecɣel d temsalt la prise en charge, les déplacements, la programmation, akked les catégories jeunes akini. Voilà d acu i d-wwin. Le communiqué yesmekta-d belli les passations de consignes ur d-llant ara, l'audit tettkemmil, fin janvier ad d-yeffeɣ l'audit i txeddem yiwet tkebbanit neɣ un bureau d'experts i iceqqlen d tlufa am tikkini, bac ad d-ibeggen mbeɛd d acu iɣeblan i tesɛa la JSK, surtout sur le plan financier, i fi yeqwa lhedra, mačči d kra. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini, diɣenni à partir uzekka, balak azekka, neɣ qqaren-d kra, à partir uzekka, ula nekkni ad t-id-nini, xas c'est pas de façon officielle, ad yili tarbaɛt n la JSK txeyyer-d une cellule de communication ara yettkommunikin s yisem n la JSK, ad d-tsak leḥwayeǧ officielles, u ad tettabaɛ tilufa aṭas, ay xaṭer mu tcommunique ara bien, c'est la désinformation, kra n les pages i xeddment, c'est vraiment, c'est de l'intox, c'est malheureux. C'est malheureux, ay xaṭer diɣenni ar wacu ara tawi wid ixeddmen ayakini, ar wacu ɣur ara ten-tawi. C'est vrai, la critique d lɛali-tt, meɛna diɣenni la désinformation, les fausses informations, ur ilaq ara ad ilint. C'est pour ça, ma tella une cellule de communication, il faut qu'elle assume, imi ara yili kra, ilaq ad t-id-xebbren, ilaq d nutni ad t-id-yefken uqbel ad d-yeffeɣ ɣer berra. Donc, neḍmeɛ la cellule de communication akini ad teqdec dans ce sens. Diɣenni mačči d la page Facebook kan, la cellule de communication. Ilaq ad texdem un site internet, ilaq ad texdem une chaîne web, ilaq, voilà, ad texdem des entretiens réguliers, ad d-ttak des informations. Neḍmeɛ aya akk ad d-yili s la cellule de communication akini, anda i k-nnan, c'est un groupe, c'est des gens compétents. Neḍmeɛ ad t-id-beggnen sur le terrain, mačči kan d lhedra akkagi. Ad nwali d acu ara d-yilin di la cellule de communication akini ara d-yeffɣen ar zdat. Nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ, mazal ad d-nawi kra isallen nniḍen i tḥawact i wen-id-nhegga ass-akini. Qqimet-d yid-neɣ. Ad nuɣal tura ɣer terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer ara yuraren azekka, ad turar azekka la Coupe Arabe FIFA, ad turar ɣef 8 n yiḍ, nettat akk d terbaɛt n Lmerruk. Atan le public algérien, le public marocain, atnad rekmen, rekmen, xaṭer tin ara irebḥen, tayeḍ cwiya d iɣeblan. Neḍmeɛ, bien sûr, tarbaɛt n tmurt-nneɣ n Maǧid Bugra, d nettat ara irebḥen. Ad d-nini kan, le match nul-nni i texdem tmurt n Lezzayer, tarbaɛt n tmurt n Lezzayer akked tin n Maṣer, cwiya yetbeɛ-itt-id wawal aṭas ɣef le but-nni, neɣ le penalty i yefka l'arbitre i lweqt ideg normalement ad yessifli, teffeɣ, yeffeɣ ddabex uḍar, yeffeɣ ddabex ar berra, donc win i d-issuntren sinna, ad yili yeffeɣ ballon ar berra n unnar, le rectangle, rectangle vert. Donc, amer d lebɣi, ad yessifli, uqbel ad yessifli penalty. Malheureusement, iɣelq allen-is, neɣ ur t-iwala ara, ur neẓra ara, heddren belli l'arbitre-nni atan ḥebsen-t pour le reste la compétition akini, heddren akkagi ɛla ǧal lɣelṭa-nni, axaṭer pour la première fois, la FAF tessufeɣ-d même un communiqué anda i d-tehder ɣef temsalt akini, anda l'arbitrage akini yeffusi les données. Acuɣef? Parce que tiyi, imahat, amer teqqim akken i terbeḥ tmurt n Lezzayer, ur d-tɣelli ara d terbaɛt n Lmerruk. Balak i la finale, mais ur d-tɣelli ara. Tura akkagi tɣelli-d d terbaɛt n Lmerruk. Tarbaɛt n Lmerruk, bien sûr, tuɛer akken tuɛer tin n Lezzayer. Nekkni nettmenni, bien sûr, de tout cœur, belli tarbaɛt n tmurt-nneɣ ad terbeḥ, ad s-nini one, two, three, vive l'Algérie. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef temsalt-akini. Azekka ɣef 8 n yiḍ, 8 n yiḍ, ma tebɣam ad twalim, bla ccek ad d-iɛeddi di tiliẓri, di tilivizyu, ad twalim. Ula d nekkni, imahat azekka ur nxeddem ara direct, axaṭer ad nwali timlilit-akini, ad tt-nwali, ilaq ad tt-nwali, ad neqqim, ad nexẓer tiliẓri azekka. Nettkemmil. Ad d-nawi kan akka s lɛejlan, ur nettɛeṭṭil ara aṭas, ɣef la Ligue de football professionnel, atan tettheggi akken ad d-ilint tufrinin neɣ des élections d'un nouveau dirigeant, d'un nouveau bureau, un nouveau président, Abdelkrim Medouar, ma ad yeqqim neɣ xaṭi, ur neẓri ara. De toute façon, ass n 16 décembre akini, donc ass n lexmis, ad d-ibin anwa ara d-iqeddmen iman-is ɣer tufrinin akini, ma yella Medouar, ma llan wiyiḍ, bien sûr, ad nehder fell-as, umbeɛd ad d-tili l'élection, ad d-tili tufrinin akini, ad d-ilint ass n larebɛa 22 décembre, di le CTN n Sidi Moussa. Voilà, umbeɛd ad d-teffeɣ de nouveaux dirigeants de la Ligue de football professionnel. Neḍmeɛ ad d-ffɣen wid izemren ad qablen tiswiɛin, u diɣenni ara iqedcen leqdic azedgan. Voilà, donc l'annonce de la liste des candidats jeudi 16 décembre, les élections le 22 décembre à partir de 10 heures au CTN de Sidi Moussa. Voilà. Ma neqqim kan dɣa di les élections, akken teẓram llant-d les élections dakini di tmurt n Lezzayer, les élections locales, APC, APW, nesla-yas i yiwen umḍebber itebɛen tasqamut n tufrinin i d-yellan, iwumi qqaren l'ANIE, yewwi-d awal ɣef wayakini, yenna-d ad yili tura 55 tɣiwanin dayen fkan, ayen fkan la liste-nsent, les membres, et cetera, anwi d lmir, et cetera, kullec yettwahegga bac akken 55 tɣiwanin akini dayen lwali neɣ imɛiwnen-ines ad installin les PAPC akked les APC élus. Ggrant-d 10, 10, ssawḍent tamsalt, yella umxaṣam, mazal ur tefra ara, 10 tɣiwanin ssawḍent ɣer le tribunal administratif, ur tt-yefra ara, ɛawden ɣer le Conseil d'État. Ssawḍen tamsalt, rebɛa tɣiwanin, iɛeggalen, wid yebɣan ad dirigen, bien sûr, les APC-akini, ssawḍen ɣer le Conseil d'État. Le Conseil d'État, ɛla ḥsab imḍebber-agi i d-ihedṛen di ṛṛadyu n Tizi Wezzu, yenna-d normalement ssmana-agi kullec ad ifak, kullec ad d-yili, yella wi ɣ-d-yessawalen, ad s-nini ad yerju. Azul. Azul. Ala, ɛeslama-k. Ala, ɛeslama-k. Qqim kan en ligne, ad d-uɣaleɣ ɣur-k, ha? Qqim ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Voilà. Nniɣ-ak, Racid, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Qqim, axaṭer ttkemmileɣ isallen, melmi d-fukeɣ isallen, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Voilà. Donc, voilà, très bien. Qqim kan en ligne. Donc, nniɣ-awen, llant 10 les APC, mazal ur d-banen ara anwa ara tt-iṭṭfen. Mačči banen, mais il y a des recours ɣer le Conseil d'État. Tikini d taɣiwant n Friḥa, Mekla, Tizi Wezzu, Tizi Wezzu nehder-awen-id ɣef yiwen, yiwen uɛeggal n l'APC-akini, nniɣ-awen d netta yuɣalen d lmir, ffɣen-d lexbarat belli yexdem, amek i s-qqaren, toute l'alliance nécessaire, 22 élus qui le soutiennent, mais ar tura mazal c'est pas officiel finalement. Les sources i ɣ-d-yessawḍen lexbar-nni xedɛent-aɣ, ils sont pas, finalement, ils sont pas sûrs, mais maɛlic, l'essentiel yexdem, amek i s-qqaren, l'alliance, imahat netta ad d-yeffɣen d lmir n Tizi Uzzu. Donc les APC mazal ur frant ara, Friḥa, Mekla, Tizi Uzzu, At Ɛisa Mimun, Ɛebbi Yusef, Ɛzazga, Ɛin Lḥemmam, At Yeḥya, Frikat akked Zekri. D tikini d tiɣiwanin mazal ur tefra ara temsalt-nsent dihina, bac anwa ara yeṭṭfen tiɣiwanin-akini. Voilà, ad uɣaleɣ ɣer dakini, ɣer Lyas, waqila i d-issawalen. Azul, semmeḥ-iyi kan, semmeḥ-iyi kan a Lyas. Azul, lɛeslama-k. Ilaq ad d-tɛiwdeḍ, ilaq ɛiwed-d, ma tebɣiḍ ad d-tɛeddiḍ par aynat, ilaq ad d-tɛiwdeḍ, ilaq ad d-tɛiwdeḍ. Ma tebɣiḍ ad d-tɛeddiḍ vidéo, ilaq ad d-tɛiwdeḍ. Ɛiwed-d, ɛiwed-d, ad fetḥeɣ le micro, ad fetḥeɣ aynat dihna, il vaut mieux ɛiwed-d. Ɛiwed-d a Lyas. Voilà. Voilà, ṣaḥa, ṣaḥa. Et bac ad nesɛeddi la vidéo, il vaut mieux ad d-ɛiwdeḍ. Voilà. Donc, atan yefteḥ le micro ouvert, ad d-yessiwel Lyas, balak c'est le premier ad d-yehder ɣef le, amek i s-qqaren, ɣef ayen yeɛnan tamsalt-akini. Ah non, ilaq ad tessiwleḍ s Viber, a Lyas. Ilaq ad tessiwleḍ s Viber, s Viber. Ilaq, bɣan ad d-issiwel, axir ad d-issiwel s Viber, ma tebɣa ad tessiwlem s ttawil, mulac tilifun kan, mulac tilifun, Lyas, ma yebɣa ad d-issiwel. Ad d-nawi ɣef l'ouverture du capital. Siwel-d a Lyas s le Viber, ma tesɛiḍ le Viber, akken i yaxir, akken i yaxir, ça va nous aider. Voilà. Donc, nettkemmil, en attendant ad d-iɛiwed Lyas, nettkemmil. Gar lexbarat i ɣ-d-yewwḍen ass-agi, malheureusement, un accident yeḍra-d di tama-ina n Taxuxt. C'est des images spectaculaires akken qqaren. Ad wen-id-sɛeddiɣ les images-akini i d-tefka la protection civile, hein, la protection civile i d-yefkan ttṣawra-kini. Tettwalim amek i d-yella, takeṛṛust-akini teɣli ar daxel n wasif, teɣli ar daxel n wasif, iḥudd Rebbi wid i tt-inehṛen, évacuent ɣer la polyclinique, évacuent ɣer la polyclinique n dihina n At Wasif, neḍmeɛ, ncallah, ad yeslek. Voilà. D la protection civile i d-ifkan asali-akini, nenna-yas quand même ad t-id-nawi. Donc, a Lyas, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, c'est le moment. Atan, normalement, le micro est ouvert, hein. Le micro est ouvert, a Lyas, asawaḍ ɣur-k, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ. Voilà. Donc, d wakini kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ dans l'immédiat ɣef temsalt-akini. Ass-akini, bien sûr, rziɣ taṣebḥit-akini, nerza bac ad nelqeḍ azemmur, ufiɣ la campagne kabyle, igran akk yeččuren anda llant tzemrin, akken yecna akkenni, amek i s-qqaren, Sliman Ɛezzam, yecna yiwet n taɣect icebḥen s waṭas ɣef uzemmur, anda kul mkan, kul mkan, surtout tulawin, am tsekrin, ttɣennint am tsekrin, akken tt-icna Sliman Ɛezzam. Tecbeḥ, imdanen akkit rezzan ɣer bac ad d-uqmen, bac ad d-leqḍen azemmur. Yella wanda yuru mliḥ, malheureusement yella wanda yerɣa, mais yella wanda yewwet, yuru mliḥ, tizemrin urunt mliḥ. Nekkini wwiɣ-awen-id kra n ttṣawar, bien sûr, ur ẓriɣ ara ma twalam-tent. Voilà, ad tt-id-ssufɣeɣ dakini, ttṣawar-akini. Voilà, anda nruḥ newwi-d, nleqḍ-d azemmur am nekni, am wiyaḍ, bien sûr. Voilà, voilà, voilà. Xedmeɣ-awen-id un reportage, tzemrem ad twalim en direct syenna. Donc, voilà, d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Ẓriɣ kan azemmur d lɛali, d lɛali, yiwen ad iruḥ, bien sûr, ad yelqeḍ, ça fait plaisir, ma teqqimeḍ akken i dinna, en famille, imdanen ttruḥun en famille, da d aqeṣṣer, da, donc, ata iɛawed. Azul. Azul a Lyas, ilaq ad tbeddleḍ ayen, la caméra, amek i tt-id-txedmeḍ akkenni? Ilaq ad tqelbeḍ la caméra, ur k-nettwali ara mliḥ akkenni. Ilaq ad tqelbeḍ la caméra. Voilà, voilà. Akkenni, rǧi-d kan dqiqa. Rǧi-d kan dqiqa. Ça va, Dda Muḥend, labas? Oh là, ça va, c'est bon, akkenni. Lɛeslama-k, donc, un instant berk. Un instant, ad ssaliɣ l'image-inek ar dakini. Voilà, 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 un instant, un instant, voilà, ɣaya, voilà. Akkagi tura nezmer ad nehder nekk yid-k, ad d-nawi ɣef, teẓriḍ ɣef wacu, a Lyas, i nexdem l'émission ass-akini? Wellah ma ẓriɣ a Dda Muḥend, walaɣ kan live-inek sur YouTube, ḥemmleɣ ad ak-sleɣ, ana as-ssawleɣ. Ad k-iɛawez Rebbi. Nekni, ass-akini, a Lyas, ass-akini nebɣa ad d-nawi, nexdem une émission spéciale avec micro ouvert, bac ad d-nawi ɣef l'ouverture du capital. L'ouverture du capital, keččini, amek i tt-tettwaliḍ? L'ouverture du capital, a Dda Muḥend. Amek i tessneḍ, amek i tettwaliḍ l'ouverture du capital? Mi tṣubbu la caméra-nni, ayen akka, tṣubbu la caméra-nni, qqim akken telliḍ. Qqim akken telliḍ, voilà. D'accord, yettbuji, axaṭer yettbuji. Oui. Amek i tettwaliḍ, aṭas i yeqqaren ilaq l'ouverture du capital, ayen, amek i tfehmeḍ keččini l'ouverture du capital akini? Amek i tfehmeɣ a Dda Muḥend, takin amek i tfehmeɣ a Dda Muḥend. Bon, ça m'engage que moi-même a Dda Muḥend, c'est, oui, oui, amek i bien sûr. Akken ttwaliɣ. Oui. C'est la conviction i sɛiɣ nekkini belli la JSK ilaq, tesleḍ a Dda Muḥend? Selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in, hder, hder. La JSK ilaq-as a Dda Muḥend l'ouverture du capital, mais akken twala nekkini a Dda Muḥend, la JSK, comme tous les clubs d'Algérie, le professionnalisme gar snat ticciwin akken i qqaren, entre parenthèses, le professionnalisme algérien, oui, c'est un professionnalisme défaillant. Les sociétés, les SSPA footballistiques en Algérie, les clubs algériens, oui, c'est des clubs en faillite, en quelque sorte, c'est des clubs, ulac retour sur investissement. Ulac un retour sur investissement, la JSK, avec meḥsub, soi-disant, la majorité des actions, la JSK, avec 80 milliards, à 70 milliards, tu injectes les 80 milliards pour acheter la JSK, bah, tu investis de l'argent de la JSK, parce que tura a Dda Muḥend, semmeḥ-iyi kan, que les clubs algériens, les clubs algériens, par exemple, les quatre clubs, par exemple, qui dominent le football national les 10 dernières années, oui, les clubs étatiques, les clubs yesɛan les sociétés nationales. Oui, oui. Tura ad tekkseḍ les quatre clubs, neɣ les cinq clubs subventionnés l'État, Ad tekkseḍ, ad twaliḍ à peu près une moyenne de 80 milliards à 100 milliards de budget annuel. Oui. Chaque année, tettṣerrif entre 80 et 100 milliards par année. Les 100 milliards, ma ruḥen, ulac un retour sur investissement. C'est de l'argent, zeɛma ad d-iniɣ, jeté par les fenêtres. Oui. Ulac un réel investissement, ulac un réel retour sur investissement. Oui. Tout ça, annect-agi i k-d-nniɣ akk a Dda Muḥend, annect-agi nekk ur umineɣ ara, ur umineɣ ara, en tant que personne, hein, ma conviction personnelle, hein, ur umineɣ ara belli ad d-yas argaz, oui, ara yaɣen la JSK. Argaz ad d-yini, ça n'engage que moi-même, a Dda Muḥend. Oui, oui, bien sûr, bien sûr. Mais ur umineɣ ara belli ad d-yas un homme. Oui. Ur umineɣ ara ad d-yas nekkini un homme correct, meḥsub intègre, un homme d'affaires, meḥsub digne de ce nom, ad d-yas ad yaɣ la JSK, ur umineɣ ara, parce que réellement la JSK, c'est un, meḥsub ad nekkes, par exemple, la JSK, ad nekkes le football, ad nekkes l'identité, ad nekkes, meḥsub, lemḥibba yesɛa la JSK, kan, parce que c'est une affaire commerciale, c'est une opération commerciale tagini. Oui. Ma twalaḍ sur le côté commercial, il y a aucun investissement, aucun bénéfice pour le futur acquéreur de la JSK. Ma dagi la, il meḥsub physique, akka argaz de la Kabylie. Non, même en dehors de la Kabylie, ma d lebɣi, la JSK tettfiyunsi la Kabylie, parce que la JSK tɛedda kina i football. C'est un symbole, tcudd ar aṭas n leḥwayeǧ. Oui, oui. Mais ur umineɣ ara belli ad d-yas argaz ara tt-id-yeṭṭfen, parce que ulac un retour sur investissement. Efk-iyi-d wakka wagi-nni ay iqeblen ad d-yas, parce que la JSK, le problème, c'est que c'est pas les 80 milliards n la JSK le problème. Oui, oui. Le problème, c'est après l'achat. Après l'achat, l'argent qui est investi dans la JSK pendant des années, 10 ans, 20 ans à venir, ça veut dire, ulac un retour sur investissement. Oui. De un, ulac un retour sur investissement. De deux, ulac un terrain meḥsub prospère pour l'investissement en Algérie. Même ma tebɣuḍ ad txedmeḍ, ad k-rẓen. Oui, oui. Tfehmeḍ-iyi-d? Même ma tebɣuḍ ad tinvestiḍ idrimen, oui, parce que ur k-ttaǧǧan ara, aṭas les considérations i d-ikecmen, ur tezmireḍ ara, nekk ur umineɣ ara, la JSK, la solution-ines, pour moi, nekk, pour moi, nekkini, ni l'ancienne direction, ni l'actuelle direction, ur zmiren ara ad gérer la JSK sans les aides n une société nationale. Allah ɣaleb, akka d le football national. Donc, soit, entre deux choix, oui, oui. Entre deux choix, soit on accepte, meḥsub, la situation actuelle, ad neqqim, ad nemxabaḍ ciṭuḥ di les problèmes, oui, ad neqqim ad ndawar di cinquième position, sixième position, ad nelɛeb toujours, meḥsub, les seconds rôles. Oui, oui. Toujours, ad nawi, ddula n Lezzayer. Oui, oui. À l'instar du CRB, le MCA, l'USMA, ciṭuḥ Sṭif. Ad twaliḍ kečči, par exemple, l'année passée, Dda Muḥend, nekkni en demi-finale de Coupe d'Afrique. Oui. Coupe d'Afrique, Dda Muḥend. Coupe continentale. Oui, oui. Ad fken des aides de 2 milliards. Oui. Ad twaliḍ en même, meḥsub, en parallèle, la même période, oui, Sṭif tella dans des situations, meḥsub, difficiles, ur sɛin ara cexṣen ijur, fkan-asen une aide, la wilaya-nsen, lwali-nsen, lwali de la wilaya-nni, c'était Sṭif, fkan-asen 7 milliards, muqel kan a Dda Muḥend, nekkni en demi-finale. Mais, on est en train de, semḥ-iyi kan, semḥ-iyi kan, Alyas, Alyas. Alyas, semḥ-iyi, semḥ-iyi. Tettawiḍ des chiffres, tettawiḍ des chiffres qui ne sont pas authentifiés, hein, kečč kan i ten-id-yennan, hein. Voilà. Ad d-tiniḍ akka le, non, xaṭi, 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 t'engagiḍ des chiffres, rien ne prouve belli llant akkagi, hein, balak teɣriḍ sur les réseaux sociaux neɣ kac ḥaǧa, il faut pas mêler leḥwayeǧ akini, Alyas. Nekkni nhedder, inaɣ-id, nekkni ça nous intéresse pas tura ad as-nini, non, Alyas, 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 di leɛnaya-k. Ur ttawi ara, xaṭi, on va pas entrer dans des polémiques stériles. D acu d lḥel? Amek ara, d acu d lḥel ma yella ulac l'ouverture du capital? Amek? Soit Dda Muḥend, soit Dda Muḥend, ad neqqim di la situation actuelle, ad nettlɛab toujours les seconds rôles. Ad neqqim akkagi, ad nleḥḥu avec des budgets de 27 milliards par année, cwiya les aides, cwiya nerḍel, cwiya sya. Oui, oui. Ad nettklassi cinquième, sixième, quatrième. Oui. Akini, soit ad d-tas une société, pour moi, la meilleure solution, c'est une société nationale. Nekkni, c'est une meilleure club en Algérie. Mais Alyas, Alyas, llan wid i yugin, llan wid i yugin la société nationale. Acuɣef? Ih, llan ugad ugin la société nationale. Akka i Dda Muḥend. Llan ugad i k-yeqqaren la société nationale ala. Pour des raisons extra-sportives i yugin la société nationale. Ur nkeččem ara deg-sen. Oui. Mais pour des raisons extra-sportives, i bɣan ara la société nationale. Mais pour moi, semḥ-iyi kan. Alyas, Alyas, est-ce que dɣa c'est pour des raisons extra-sportives i yugin les sociétés nationales, kra tarbaɛt akini, est-ce que pour des raisons extra-sportives, neɣ c'est des arguments extra-sportifs pour défendre leurs intérêts individuels? Les deux à la fois. Les deux à la fois, voilà. Les deux à la fois, Dda Muḥend, les deux à la fois. Pour moi, les deux à la fois. De un, c'est extra-sportif, c'est des personnes, lâchées normal, am nekkni, sɛan une vision, on respecte la vision, oui, oui, même si on n'est pas d'accord, mais on respecte les idées. Absolument. Nutni, llan kra extra-sportifs, umbeɛd kra-agi extra-sportifs, ils sont manipulés par des gens extra-sport, nutni extra-sport, carrément, extra-football, carrément, à des fins personnelles-nsen. Voilà, ttutilizin, les gens, qqaren yawdin. Llan kra, llan kra, ayen bɣiɣ ad t-id-iniɣ, llan kra ttutilizin des arguments extra-sportifs pour défendre leur position parce que ya bɣan ad ṭṭfen JSK, ya llan les rouages, ya mačči am d ass-a, deg zik, deg zik, non, non, pas de société nationale. Pourtant, asmi tella Jambojet, c'est une société nationale i yellan deffir la JSK, neɣ xaṭi? Tella l'ONIEM, l'ONIEM, les joueurs, ils xeddmen, ils sont, enfin, ils émargent à l'ONIEM, ttwaxellaṣen, sɛan des avantages, sɛan ayennat, tleḥḥu mliḥ la JSK. Akka Dda Muḥend, awal d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ a Dda Muḥend, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. C'est des gens, yeɛni meḥsub lukan ad nehḍer kan, meḥsub a Dda Muḥend, semḥ-iyi. La situation-agi, les gens-agi extra-football, carrément, à des fins personnelles, ttutilizin, ttmanipulin lɣaci et tout, et tout. Ugad-agi si zik i llan. Mais ilaq ad d-nini lḥaǧa pour moi, akkenni, bien sûr, lweqt n Muḥ Crif Ḥennaci, fell-as yeɛfu Rebbi. Oui. Ad nehḍer fell-as parce que il a présidé la JSK longue période. Absolument. Neqsen ciṭuḥ ugad-nni, quand même, ça, il les a mis de côté, il les a écartés quand même, yezmer-asen akkagini, il était meḥsub yeḥrec Muḥ Crif Ḥennaci, fell-as yeɛfu Rebbi, avec tous ses défauts, ulac win yesɛan ara des défauts, mais meḥsub il a fait quelque chose dedans, la JSK, il a remporté, malgré les erreurs i yexdem, ulac win ixeddmen ara les erreurs, surtout la fin-nni-ines meqqar yettimɣur, fell-as yeɛfu Rebbi. Oui. Mais lweqt-is, meḥsub ugad-agi d-yuɣal deg tura extra-football. À un moment donné, llan iḍerref-iten. L'ancienne direction, à sa tête Muḥ Crif Ḥennaci, iḍerref-iten. Oui. Mais umbeɛd, xedmen des retours actuellement. Oui. Xedmen des retours, nekkini, pour moi, wallah, lukan ur tettili ara une société nationale, muqel mliḥ a Dda Muḥend, soit une solution des deux, soit l'État. Tsemma les sociétés-agi étatiques i ixeddmen di le football algérien, soit teffeɣ yakk, ad uɣal tous sur le même pied d'égalité, tous les clubs algériens. Lukan teffeɣ toutes les sociétés nationales, ad ffɣen akk idrimen-nni injectés par les sociétés nationales, ad d-grin tous sur le même pied d'égalité. Ad nexdem, la JSK ad taf iman-is, ur teḥwiǧ ara une société. Parce que dinna, c'est le travail qui va primer, c'est le travail qui prime umbeɛd. Absolument. Mais tant que llan les quatre neɣ les cinq clubs subventionnés par l'État, ur tettafeḍ ara iman-ik, a Dda Muḥend, tura kečč ad tesɛuḍ sin n warraw-ik, ad ten-tceggɛeḍ ar ssuq, yiwen ad s-tefkeḍ 100 millions, ad s-teqḍu-yi-d, yiwen ad s-tefkeḍ 500 alaf neɣ 1 million. Ad k-d-yawi la même chose, ad k-d-yeqḍu. Ur tezmireḍ ara. C'est pas normal. Sur le marché, kečč ma truḥeḍ ad tejjiḍ un club tout au long de l'année avec 20 milliards, ou un club qui gère son club tout au long de l'année avec 120 milliards par budget annuel, tu peux pas concurrencer, tu peux faire une surprise. Zeɛma tɛeddiḍ une année akka, tili une euphorie, tili akka leḥwayeǧ, tu vas créer une surprise. Mais tu vas la constant di lxedma-inek, tu vas un travail, des résultats stables tout au long de 10 ans, en moyenne, même à court terme, tu peux pas les réaliser. Zeɛma txedmeḍ akkagi, txedmeḍ les surprises, akkagi une année, neɣ acu, mbeɛd ad tuɣaleḍ ad texsiḍ. Parce que c'est l'argent tura qui prime. Le nerf de la guerre, c'est l'argent. Après, le monde professionnel, yeḥwaǧ des salaires, meḥsub exorbitants. Les joueurs qui touchent plus de 1 million de dinars, plus de 2 millions de dinars, plus de 3 millions de dinars par mois, ilaq-ak tadrimt. Parce que des fois, le populisme yettawi ara Dda Muḥend, le populisme ad k-yawi kan dans une période kan akka i tesɛeddiḍ iman-ik ciṭuḥ le populisme, mais la fin-inek ur tezmir ara ad tili telha. Ilaq lxedma, ilaq un travail de base, de fond. Il faut du travail. Voilà. La solution de la JSK, société nationale. L'homme le plus, ma nezmer ad d-nini, kan argaz yesɛan akk tadrimt dagi di tmura n Leqbayel, il peut pas accepter d'être la JSK. Il peut pas, tu peux pas accepter de jeter de l'argent par les fenêtres. C'est-à-dire, c'est des fonds perdus. C'est des fonds, c'est-à-dire, c'est des fonds perdus, akka pour le plaisir, pour le plaisir, voilà. Tura ma zaden-as yedrimen, ad ten-id-yawi la JSK, voilà, ɛawneɣ la JSK, uxmeɣ la JSK, mais yeẓra belli, Même win umi zaden idrimen, a Dda Muḥend, meqqar ad ten-iṣerref anda, voilà, anda stfaden lɣaci s-yes, anda bénéficien imeɣban, lɣaci, tu crées de la richesse di tmura n Leqbayel, tu crées de l'emploi di tmura n Leqbayel. Absolument. Tu vas pas jeter de l'argent kan akka-gini. Yernu tzemreḍ ad tɛawneḍ fois, ad tɛawneḍ jusqu'à 10 milliards, jusqu'à 20 milliards, même si Rebrab, neɣ aṭas des hommes d'affaires dagi di la Kabylie, ttɛawanen, kkaten afus lǧib, ttaken tadrimt-nsen, ad k-d-yefk 10 milliards, 5 milliards, 2 milliards, 500 milliards, k-iɛawen, mais il peut pas être en charge de la JSK avec 80 milliards, neɣ 70 milliards, neɣ chiffre amiga-dagi chaque année, 80 milliards, 70 milliards par année, c'est 700 milliards de centimes par 10 ans. 10 ans, dans le monde professionnel, d lebḥer a Dda Muḥend. Absolument. Keččini, tu te présentes, la JSK et tout, xaṭer ira, ɣer ḥsab-ik ɣef 6 mois, ɣef une année, argaz ma d-yas ad ixdem un projet, c'est un projet au minimum à moyen terme, 5, 6 ans, même 10 ans. Keččini tessaliḍ ḥsab-ik 60, 70 milliards par année, bezzaf, ur tezmireḍ ara ad ten-id-terreḍ a Dda Muḥend. Oui, d ṣṣeḥ. Yernu ulac meḥsub, lukan di tmura n Maṣer, Tunisie, llan meḥsub des circuits, il y a un travail qui se fait, meḥsub tzemreḍ ad d-terreḍ idrimen-ik. Diɣen Alyas, Alyas. Commercial, anda tzemreḍ ad récoltiḍ idrimen-ik. En plus de ça, ce que aṭas i heddren l'ouverture du capital, c'est qu'ur ẓran ara belli c'est compliqué, c'est pas facile de faire l'ouverture du capital. Teẓriḍ akka neɣ xaṭi? C'est très compliqué bac ad txedmeḍ l'ouverture du capital. Bien sûr. Avec une société comme la JSK, la JSK, d'après ce qu'on dit, les bilans, et cetera, est-ce que les bilans de 2010, mi d-créer la société mi tura, le patrimoine-ines d acu i tesɛa, acḥal i tesɛa, comment quantifier le capital-ines, comment quantifier diɣen l'action, acḥal i teswa, acḥal i teḥwaǧ deg idrimen, la levée de fonds, parce que d acu l'ouverture du capital, c'est une levée de fonds. Tettḥewwis idrimen pour soit sauver la société, neɣ financer les projets futurs-ines. Donc, c'est compliqué. Nwan yimdanen, c'est facile ad txedmeḍ l'ouverture du capital. Ama Dda Muḥend, ama la direction actuelle, nekkini je pense, mačči je pense, mais ḥusseɣ akka, ḥusseɣ la direction actuelle ur txeddem ara l'audit-agi pour rien du tout, Dda Muḥend. Oui. Je pense ur txeddem ara l'audit-agi pour rien du tout. Oui. Yecba-d Rebbi, soit ils veulent, meḥsub bɣan ad leḥqen quelque part. Oui. Parce que llan wid yeqqaren bac ad ḥasben la direction i iɛeddan ukli, mais je pense pas fell-as ara xedmen l'audit neɣ acu. Je pense peut-être il y a des personnes derrière qui essayent, meḥsub, de ramener une société nationale, meḥsub, oui, qui essayent de faire le travail, meḥsub, proprement, c'est tout là. Mais je pense l'audit-agi ur txeddem ara pour rien du tout. Yecba-d Rebbi, ttpréparin, ttḥewwisen amek ad d-awin société nationale, ttheggayen le terrain, ttheggayen des papiers à l'avance, ssewjaden iman-nsen. Yecba-d Rebbi, parce que l'audit-agi ara xedmen, nekkini walaɣ-tt kan ad telḥu, xedmen-tt nniya-nsen tura bac ad leḥqen, ur leḥqen ara, ur neẓri ara. Oui. Mais yecba-d Rebbi bɣan ad tt-fken pour une société nationale. Tella yiwet lḥaǧa diɣen. Xedmen, ur tt-xeddmen ara pour rien du tout. C'est pas pour Elias, yecba-d Rebbi, dɣa, c'est l'occasion, on va en parler un petit peu. C'est que ceux qui s'opposent, ceux qui peuvent s'opposer à des sociétés nationales, d acu i ttagaden? Mačči ɣur-neɣ kan, i Sṭif, dihin, dihin, aṭas les sociétés, ils s'opposent, ur ḥwaǧen ara société nationale, ur ḥwaǧen ara Sonatrach, même Lmuludya llan wid i yugin Sonatrach. Acuɣef? Teẓriḍ acuɣef? C'est parce que ticki ara d-truḥ une société nationale, ça veut dire tesɛa une mainmise. D nettat ara inumin le DG, d nettat ara inumin le directeur sportif, d nettat ara ixedmen akka. Donc, ça gêne un peu la clientèle-nni yettilin i les clubs, neɣ xaṭi? A Dda Muḥend, ma tili société nationale, ma tili société nationale, ça gêne déjà, ça gêne, ça gêne. Bon, il y a des gens, parce que ma yili ulac une société nationale, c'est des subventions, c'est des subventions, ad k-ɛawneɣ 5 milliards, 2 milliards, un sponsor syagi, un sponsor sya. Oui. Alors, déjà, de un, tin iberdan amek ad détourner de l'argent, si on peut dire comme ça, contre la direction de, oui, détourner, oui, oui, mais c'est l'entourage n Ameqqran. Oui, oui. Déjà, de un, l'instant, de deux, ad kecmen à des fins, mačči pour, meḥsub, mačči wakken ad awin idrimen, acu, mais à d'autres fins, à des fins politiques, à des fins régionales, à des fins, oui, oui, meḥsub, sya u sya. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Oui, oui, oui. Mais ma yili nationale, nettat ay yilin le maître à bord. C'est-à-dire, il y a 70%. C'est-à-dire, il y a un contrôle sur les finances du club. C'est ça. Il y a un contrôle. Donc, les risques de manipulation de grosses sommes, et cetera, à gauche, à droite, ad ɛerent pour ceux qui sont habitués à ça. Parce que la société nationale de Mohamed, même si c'est une société nationale, oui, mais il doit gérer, nettat ay gérer le budget, nettat ara icontrôler le budget, voilà. Keččini c'est vrai, ad tdétourniḍ, neɣ ayen i k-yehwan. Nettat ay protéger le fonds-ines, neɣ l'argent engagé, la gestion déjà elle-même, déjà en dehors de, meḥsub, du volet financier, déjà, nettat ilaq, nettat ay protéger le projet-ines, nettat elle-même, la gestion-ines, déjà, ilaq ad tprotéger la gestion, ur teǧǧa n'importe, ur teǧǧa n'importe quel yeḥkem, ur teǧǧa, alors, ma d une société nationale, minimum 70%, 80%, ad taɣ di club-nni, même si les actionnaires actuels ugin, axaṭer à un moment, yezmer ad d-tas une société nationale, yezmer ad yili flan X neɣ Y neɣ Z, yugi ad yezzenz, c'est son droit. Oui. La loi protège. Mais le CSA lui-même, qui possède plus de 80% des actions à la JSK, il est obligé d'accepter. Il ne peut pas refuser. Le CSA, le club amateur, les lois algériennes, c'est des lois en 2017, le professionnalisme en Algérie, ils ont créé le club amateur qui va posséder la plupart des actions. C'est pour un futur acquéreur. Ur k-nesma d CSK, win ara yaɣen, yezmer ad ibloquer un actionnaire n trois actions, neɣ 10 actions, neɣ 200 actions, neɣ Absolument. Le club, Dda Muḥend netta ara s-yezzenz. Netta ara s-yezzenz. Un actionnaire, un petit actionnaire, mi yugi ad yezzenz, ur yettnuzu ara ad yeqqim daxel le conseil, mi yesɛu ara des décisions à prendre, monsieur, il sera pas, ur yewzin ara, ur yewzin ara mliḥ i la société bac, pour empêcher la transaction. Oui, oui. D ṣṣeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥ, déjà, ur yettili ara di le conseil d'administration, ad yili actionnaire kan, mais le conseil d'administration de la SSPA ur yettili ara, d isem-is. Yernu mbeɛd nni ḥaǧa Dda Muḥend très important, xaṭer aṭas n lɣaci, aṭas n lɣaci ɣadden, aṭas n lɣaci ɣadden, lukan ad d-tasin Société Nationale sya azekka, meḥsub la JSK dayen temmut akk. A Dda Muḥend, nekkini je préfère ad sɛuɣ une société nationale que un privé. Un privé, a Dda Muḥend, ma yuɣal wellah ma tzemreḍ ad thedreḍ yid-s. Ad thedreḍ yid-s azekka, kini wagini d axxam-iw, wagi uɣiɣ-t nekkini. Oui. C'est bon, d ayla-s, yuɣ-tt a Dda Muḥend. Absolument. Mais une société nationale, quand même, quand même une société nationale, tu peux, tzemreḍ ad thedreḍ yid-s, tzemreḍ ad s-tesleḥqeḍ akkagini une demande, ad s-tefkeḍ aɣbel-inek, ayɣer akka, ad k-tesseḥsen, ad k-d-hedren. Tagi d tamezwarut, tis snat, aṭas n lɣaci ɣadden, ma d-asen, meḥsub la JSK tekfa. Non, lukan ad d-tasin société nationale, nekkini je suis un citoyen, nekkini am lɣaci akk. Oui. Mais ẓriɣ, tabaɛeɣ abalun si zik, ḥemmleɣ abalun si zik, ḥemmleɣ la JSK si zik, tabaɛeɣ si zik, ẓriɣ belli lukan ad d-tasin société nationale, déjà, la société nationale, bien sûr, le conseil d'administration, ad yili yezmer ad d-yawi les fiches de paie, parce que le conseil d'administration, c'est des actionnaires, ça fait c'est la société, c'est les représentants, c'est le directeur, c'est le président du conseil d'administration et tout. Mais sur le volet footballistique, dans le volet technique, dans le volet lui-même, je sais belli a Dda Muḥend sya azekka, ma ufan-d ad d-awin un directeur sportif de la région, mmi-s la JSK, ad d-awin un manager, mmi-s la JSK, ad d-awin les responsables, les dirigeants, ilin direct, c'est le volet technique, c'est la JSK. Sya azekka yezmer lḥal ad d-tasin société nationale, balak ad naf Ǧamal Menad di la JSK, balak ad naf Musa Ṣayef di la JSK, balak ad naf Karim Deddan di la JSK, balak ad naf, ad naf akk les anciens joueurs di la JSK, nutni ara ixedmen, ur ttawin ara, ad teṭṭfeḍ une société, ad teṭṭfeḍ un club de football, ur ttawiḍ ara keččini des administrateurs qui yeṭṭfen le volet technique. Oui, oui. Safi, ilaq-ak des anciens joueurs, les anciens hommes du métier. Mbeɛd ur ten-id-ttawin ara si les autres régions. Effectivement, ten-id-awin si la région, le club-nni. Alors, d arraw n la JSK ara naf, au contraire, pour moi, la société nationale, on est des Algériens, a Dda Muḥ. Oui. On est des Algériens. Nettalas di tmurt-agi, nettalas nekk wiyaḍ. Nekkni, on est le meilleur club en Algérie, le plus grand club de l'Algérie. Oui. Nekkni, on mérite même, nekkni, une société. Yernu, une société nationale, une société, neɣ Lyas. Semḥ-iyi kan. Semḥ-iyi kan. Une société nationale. Il y a deux sortes de contrôle. Il y a un contrôle au sein de la société, donc la société déjà ad tcontrôler le club, ad tcontrôler mliḥ les dépenses, amek ixeddem. Et en plus de ça, même la société-nni, elle est contrôlée par rapport à ce qu'elle fait dans la SSPA, par exemple. Donc, ça, c'est le PDG d'une grande société, i yeṭṭfen, par exemple, la JSK, netta s yiman-is ilaq ad yettḥadar ɣef uqerruy-is, axaṭer llan iwsaw, il y a un ministère, il y a une cour des comptes, il y a aṭas n leḥwayeǧ qui va empêcher, donc c'est une façon, ça aide, tezmer ad tɛiwen tamsalt. Bien sûr, a Dda Muḥend, ur ttilin ara les trous financiers s waṭas, les détournements d'argent, neɣ le gonflement des factures, neɣ ur ttilin ara s waṭas lecɣal-agi-nni, parce que c'est de l'argent de l'État, et ils vont le contrôler, c'est A mais Z, seg wasmi d-yeffeɣ si l'État, si les caisses d'État, ma d asmi ara leḥqen les particuliers, les joueurs, neɣ les commerçants, neɣ anda, contrôler, c'est pas n'importe qui ad d-yasen ad yečč, neɣ ad yawi, neɣ akka. Mačči am les subventions, neɣ am les sponsors, txemmem ayen i k-yehwa. Absolument. Dinna txeddmeḍ ayen i k-yehwan. Yani nekkini, en tant que personne, Dda Muḥend, en tant que supporter, nekkini wellah, en tant que supporter Dda Muḥend, ça me regarde pas ma yečča flan neɣ ur yečča ara flan. Oui. Mačči nekk ara t-iḥasben, mačči nekk ara t-iɛassen, mačči nekkini ce qui m'intéresse Dda Muḥend, c'est la JSK. Absolument. Ce qui m'intéresse, ad waliɣ la JSK au sommet, a Dda Muḥend, nekkni on est pas au sommet, Dda Muḥend. Oui. Nekkni, on est, l'année passée, par exemple, l'année passée, nehder ɣef l'année passée, les années précédentes, on n'est pas le meilleur club en Algérie, nekkni la place-nneɣ habituelle, c'est le meilleur club en Algérie, nekkni cfiɣ-d, nekk asmi mecṭuḥ a Dda Muḥend, aḥeqq Rebbi, asmi classé deuxième des championnats, c'est dégoûté. Oui. Aql-i sɛiɣ 32 ans de leɛmer, aywa. Oui, Allah ibarek, cfiɣ-d mazal, asmi mecṭuḥ, les années 90, fin 90, début 2000, asmi classé deuxième, yeɣli lmural a Dda Muḥend. Eh, c'est vrai, c'est vrai. Ma tecfiḍ lweqt-nni, toujours la USMA tdiguta a Dda Muḥend. D ṣṣeḥ. Nhellek. Wagi deuxième. Oui, oui. Wagi deuxième. Nekkni tura deuxième-agi, nettaku-tt. Tḍeɛ yiwet tikkelt, ur ẓriɣ ara ma d-tuɣal tura. Sali cwiya la caméra-nni. Fehmeḍ a Dda Muḥend, alors. La caméra-inek. Alors, a Dda Muḥend, pour moi, Dda Muḥend, la solution, c'est la société nationale. La, pour moi, qui n'est pas une société nationale, umi nɛerḍ ɣer la JSK, meḥsub ar, Absolument. Am zik, nɛerḍ ɣer la JSK d'antan, neɣ ad ndomini football national. Xaṭer bac ad tdominiḍ football continental africain, il faut déjà dominer national. Ilaq ad tiliḍ déjà fort di tmurt-ik, i wakken ad tḍemɛeḍ ad txedmeḍ ḥaǧa en Afrique. D ṣṣeḥ. Keččini, nekkni aql-aɣ di tmurt-nneɣ, on n'est pas les meilleurs, on n'est même pas parmi les trois meilleurs en Algérie. Absolument. Alors là, meḥsub ad ndomini le football national. Qui pour moi, la solution, soit une société nationale, Oui. Yawin la JSK, ad taɣ les actions la JSK. Mi d-tenniḍ a Dda Muḥend seg dinna, l'opération ur teshil ara. C'est vrai, ur teshil ara, daɣ mačči d l'opération i iweɛren, meḥsub ad tt-id-nweṣṣef, meḥsub c'est une opération d tamurt nniḍen ara naɣ, neɣ acu, non. Déjà, parce que c'est une volonté déjà, à l'avant, à la base déjà, c'est une volonté politique, neɣ, Oui. Mi ara décidin, mi ara qeblen les pouvoirs publics ad yefteḥ le capital de la JSK, ad yefteḥ le capital de la JSK. Oui. Nutni, même nutni ttprotéjin les clubs, ẓran acu yellan, ẓran. Oui, oui. Fehmeḍ-iyi-d amek. D ṣṣeḥ. Ma iḍemnen belli ad tili une opération meḥsub clean, une opération zeddig, atan yusa-d unaya n la JSK zeddig, meḥsub mačči d que des paroles dans l'air, neɣ des populismes, Oui, oui. neɣ des, xaṭer llan, semḥ-iyi pour le terme, llan des escrocs yettsuɣun akka, kini, kini, keččini, ulac keččini, ad txedmeḍ kan le buzz, tu essaies ad txedmeḍ imezwura, ad tɛeddiḍ, ad teṭṭfeḍ, ad teččeḍ ciṭuḥ wa d kečč. Annect-agi ilaq ad yekfu, même l'ancienne, l'actuelle direction, c'est des actionnaires la JSK depuis X temps. Ur nezmir ad d-nini usan-d akkagi, atni di la JSK acḥal ayagi, qu'on le veuille ou non. Ils sont membres de la JSK, wa si 2008, wa si 2006, wa si d iqdimen. D ṣṣeḥ. Tuɣal-d ar ɣur-sen. Nehni daxel, tura ilaq national, ilaq ad d-awin société nationale, ilaq ad xedmen demande officielle, ilaq le peuple kabyle. Ilaq, même ur nḥemmel ara l'actuelle direction, tura ma ilaq ad tt-nappuyer di l'opération-agi, wakken ad d-asin société nationale. Ma d wagi k-yeqqaren société nationale, ala yakk, ad sen-iniɣ belli d lḥeqq-nwen, ad tagim, mi ma d agella ur tesɛi société nationale, kenwi ad tt-iblokin, vous serez les responsables, meḥsub de la situation de la JSK. Absolument. La situation de la JSK dans le flou, Oui. pour plusieurs années à venir, les responsables de kenwi. Absolument. D awal lɛali. C'est la société nationale de la JSK. Tanemmirt-ik a Lyas, merci beaucoup. Vraiment, c'est enrichissant ayen i d-tewwiḍ. Tanemmirt tameqqrant imi d-tekkaḍ yid-neɣ. Merci beaucoup. Tuɣal-d akka de temps à autre, ad aɣ-d-tawiḍ, parce que, oui, oui, asawaḍ ɣur-k, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Bien sûr. D acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Anɛam, a Dda Muḥend. D acu i tebɣiḍ, pour conclure, asawaḍ ɣur-k. Bonne continuation, conclure kan di fell-ak, a Dda Muḥend, bonne continuation. Vous faites un travail remarquable, là, qui met kan des sonneries YouTube, inu, Tanemmirt-ik. Ad waliɣ aql-ik en live, ḥemmleɣ ad k-waliɣ, donc, ad k-iɛuzz Rebbi. Afud igerrzen, ad k-iṣer Rebbi, ad k-iɛin Rebbi. Jmaɛin, jmaɛin a Lyas, tanemmirt-ik. Aya, ɛla xir. Ṣaḥa, au plaisir, bonne soirée, bonne nuit. Tanemmirt i Lyas. Tanemmirt a Lyas, aya, merci a Lyas. Ɛla xir. Merci, Dda Muḥ. Tanemmirt i Lyas i ɣ-d-issawlen, donc yewwi-d, iban, c'est quelqu'un de, yessnen mliḥ timsal sur le plan économique, sur le plan akkit leḥwayeǧ, donc yewwi-d awal d leḥwayeǧ, c'est la logique des choses. C'est vrai, ur tezmir ara ad teqqim tura la JSK dagini, ad d-iruḥ yiwen, ad d-yawi, ad s-yini ad d-awiɣ, umbeɛd ur d-yettawi ara, umbeɛd ad teqqim terbaɛt, ad tettezzi, ad tettraǧu weqt ara d-yawi wayeḍ, ad d-iruḥ wayeḍ ad as-yini ad d-awiɣ, umbeɛd ur d-yettawi ara, umbeɛd ad teqqim akken i lmacakil, ad ttbeddilen tirebbuyaɛ, umbeɛd akka k-yenna Lyas, ad tettfakka xas nini tfuk en deuxième position, mais c'est pas un titre en deuxième position. Le podium, ma aṭas ad ak-id-yawi, ad truḥeḍ ad d-tekkiḍ i la Coupe de la CAF neɣ i la Coupe de la Ligue des Champions africains. C'est tout, hein, c'est pas un titre. Ffɣeḍ deuxième neɣ troisième, c'est rien du tout. Ilaq ad d-teffɣeḍ d amezwaru, ad tawiḍ le titre. Ilaq, il faut gagner des titres akken txeddem JSK zik, trebbeḥ les titres, tettawi les coupes, tettawi les championnats, tettawi les titres africains. Ilaq ad d-tuɣal akkenni. Mais bac ad d-tuɣal akkenni, il faut vraiment quelque chose de concret. Tura, akka d-yenna Lyas, un investisseur privé ad d-yawi ad as-yini ad yerbeḥ s la JSK, ur irebbeḥ ara, c'est des fonds perdus. Xaṭer, au vu amek i nettwali akkit, amek i tḍerru, d idrimen ttruḥun, umbeɛd ttɣiman, c'est un endettement. Xaṭer finalement ad d-yawi idrimen, ad qqimen c'est une dette, une dette, une dette, terna la dette, et ainsi de suite. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, mazal-aɣ ad nernu kra, ma ulac, ad nɛeddit ɣer Massi, ad nɛeddit ɣer Massi, yewwi-d zgelli, yewwi-d zgelli awal, yessawel-iyi-d ṣṣbeḥ-akini, ur ẓriɣ akka ma d-afeɣ l'enregistrement-ines. Ttrajiɣ ma yella wara d-issiwlen nniḍen, xaṭer ma ulac daɣen ad nbluki, ad bduɣ ad sɛeddayeɣ Massi d acu i d-yewwi, umbeɛd ad d-issiwel wabɛaḍ nniḍen, ce sera un problème. Donc, ma yella wara d-issiwlen, asawaḍ ɣur-s akka s lɛejlan, ɣiwlet, ma ulac, je serai obligé ad bduɣ ad as-id-nsel i Massi d acu i d-yenna zgelli. Yewwi-d awal, bon, yeffeɣ cwiya, c'est pas le capital i t-id-yewwi, mais yewwi-d ɣef kra n temsal, ad s-id-nsel quand même, i Massi d acu i d-yenna. Ma d wiyiḍ, rjut ar d-ifak Massi, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Voilà, ay tarjum, ayma ifuk Massi l'enregistrement-ines, surfet-iyi ad ḥebseɣ, ad blokiɣ le Viber dinna, bac ad nuxmeɣ, bac ad d-sɛeddiɣ Massi d acu i d-yenna zgelli. Asawaḍ ɣur-k a Massi, un instant, un instant, anda-t, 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 je n'arrive pas à retrouver l'enregistrement-ines, ay, ay, ay. Ay, ay, ay. La, Massi ar iruḥ i l'enregistrement-inek waqila, ha? Iruḥ i l'enregistrement-inek. Ah, c'est pas vrai. Iruḥ, iruḥ Massi. Ah, taɛal. Ufiɣ-t-id. Ad d-nesɛeddi d acu i d-yenna Massi ass-akini. Ad s-id-nsel d acu yewwi-d, ɛla kulli ḥal, mačči kan ɣef winnat, yewwi-d ɣef la JSK. Ad s-id-nsel i Massi d acu i d-yenna. Qqimet-d yid-neɣ. Oui. Nniɣ-ak anwa i d-yessawalen? Isem-ik? Massi. Massi, ini-d Massi. Massi. Ini-d Massi, parce que ilaq ad ẓren yimdanen wi d-yessawalen. Lɛeslama-k a Massi. Massi. Lɛeslama-k. Ansa d-tessawaleḍ a Massi? Tizi Uzzu. Tizi Uzzu. Eh ben, lɛeslama-k. Teẓriḍ a Massi, nefteḥ, nenna-yas ad nefteḥ micro ouvert bac kul yiwen ad d-yini d acu yettwali i l'ouverture du capital akini. Donc, aṭas i iheddren ɣef l'ouverture du capital. Amek i tettwaliḍ keččini? D acu i d lmeɛna-s? Amek ara d-yili, wa ara d-yekkin deg-s? Asawaḍ ɣur-k. Azul fell-awen akk. Oui. Safi yes-wen. Oui. Mi d-tenniḍ a Dda Muḥend, l'ouverture du capital-agi. Akka. Ilaq ad yesɛu tadrimt. Voilà. Ad yettkel ɣef le projet-agi-ines. Oui. Bac ma d-taseḍ ad tebnuḍ, ad tiliḍ yella lsas. Mačči ad d-taseḍ kan akkagi kan. Akka. Voilà, d ṣṣeḥ. D awal lɛali. Ih. Parce que nwala a Dda Muḥend, en tant que la direction-agi, on peut rien faire. Oui. Ma nezmer ad d-nini, ccɣel rriḥ cebbek. D acu i d lmeɛna-s? Akken nettwali la direction-agi pour l'instant. Ils ont joué quatre matchs, ils ont fait quatre matchs, quatre matchs nuls. Ils ont joué Coupe d'Afrique, ils ont xesren sin. Amek? Ils ont défait, pour la défaite. Akken nettwali pour l'instant. Oui, oui. Nettwali la direction-agi. Amek tjujiḍ, i leɛnaya-k, tjujiḍ la direction akini sur quatre matchs? Ɣef rebɛa les matchs tjujiḍ-tt dayen, tkundaniḍ-tt neɣ amek? Ur fhimeɣ ara. Xaṭi a Dda Muḥend, a Dda Muḥend. Oui. Acu di ɣer lḥal? Le match, dernier match-nni contre la RPA. C'est une faible équipe. Ah, a Dda Muḥend, ur zmiren ara. Teẓriḍ belli Larebɛa truḥ ar Lmuludya Wehran texdem match nul diɣenni? Ẓriɣ a Dda Muḥend, mais daɣen, c'est une, aseggas-agi, ad twaliḍ l'effectif. C'est une faible équipe. Amek i teẓriḍ c'est une faible équipe? Mazal, tura yebda championnat. Deux fois texṣer 4 à 0, deux fois. Texṣer, tewwet-itt l'USMA, tewwet-itt Beskra. Imi, mi ad txeẓreḍ l'équipe-inek, neɣ ad txeẓreḍ les équipes nniḍen acḥal xedment. C'est pas normal. Ẓriɣ a Muḥend, mais dagi quand même, match-nni qrib nerbeḥ, mais akka, point un point. Imi ur texsir ara, l'essentiel ur texsir ara. C'est déjà ça. L'essentiel. Mais quand même, a Dda Muḥend, mais quand même, baqi nerbeḥ. Quand zeɛma, Ɛla kulli ḥal. Ɛla kulli ḥal, waki d ṛṛay-ik, ɛla kulli ḥal. Mais pour l'ouverture du capital, kif i heddren akka, bɣiɣ ad iyi-d-tawiḍ awal ɣef l'ouverture du capital. Amek, d acu i tettwaliḍ? Acu ttwaliɣ nekkini pour l'instant, ula d yesna d-yawi, aql yesɛa tadrimt. Akka yal ccan-agi premier, ad yeqqar chèque à blanc. Anida-t le chèque à blanc-agi? Imi atan yettqabal, neɣ xaṭi? Pour le moment yettqabal. Pour le moment atan tleḥḥu l'équipe, ttdéplacin, ttxelliṣen ayen zemren ad xellṣen. Normalement, il y a pas de problème. Mais ils ont promis les supporters le chèque à blanc de où? Imi le chèque à blanc, amek ad k-t-id-ifek, neɣ amek? Ur fhimeɣ ara, wallah ma fehmeɣ. Qqar-d awi di chèque à blanc. Pour l'instant, oui, ulac acu d-yewwi. Wi k-yennan, ẓriɣ d acu i chèque à blanc. Chèque à blanc. D acu i chèque à blanc? Ha? D acu i chèque à blanc? Chèque-agi d tawerqet, tesɛa le cachet, tesɛa. Chèque à blanc. Ça veut dire, iruḥ-d, asmi t-id-yenna wawal-akini, cfiɣ-as-id nekkini, asmi d-iruḥ, cfiɣ-as-id. Lweqt-nni, yenna-yas l'ancien président, yenna-yas, win ara d-iruḥen, ad yexdem xir-iw, ad yexdem xir-iw, ad yi-d-irumbursi ayen xellṣeɣ, nekk ad ruḥeɣ. Hata d acu i d-yenna. Umbeɛd, Yarican yenna-t-id i Lheddaf TV, yenna-yas, nekkini, je suis prêt, ini-as ad aɣ-id-ijmeɛ, ad nruḥ ad nemḥasab, ad d-ifk leḥsabat, ayen yettales, ad s-t-xellṣeɣ, ad iruḥ. Hata d acu i d waki, yenna-yas ad nawi un chèque à blanc, c'est-à-dire un chèque à blanc, ça veut dire c'est un chèque ur iɛemmer ara. Ah, c'est un faux chèque. C'est pas un faux chèque. Ad tawiḍ ccak, melmi tewwḍeḍ ar dinna ad temḥasabeḍ, umbeɛd ad tmarkiḍ acḥal. C'est comme ça, d wagi chèque à blanc. Chèque à blanc, c'est-à-dire, nekk ad awiɣ chèque à blanc, ḥaseb-iyi-d acḥal akk i tt-tettalseḍ, et cetera, et cetera. Melmi ad nettafeq, tefkiḍ-d leḥsabat, leḥsabat ṣeḥḥan, ulac deg-sen dihin da. A xuya, tettalseḍ 20 melyun, ad k-id-ɛemmreɣ 20 melyun i ccak-nni, ruḥ ad truḥeḍ xelleṣ-it. C'est comme ça, d wagi chèque à blanc. Ih. Mi daɣen kan Dda Muḥend, Dda Muḥend. Allô. Oui, oui. Maẓer, deg wasmi d-intervenu Yarican, aucun sponsor pour, ulac. Bacu sponsor? Akka, Cevital, Adidas, ula llan zeɛma des sociétés Adidas ad d-awen l'équipe, ulac pour l'instant. Acu ara k-id-iniɣ? Ur zmireɣ ara ad ak-id-iniɣ quoi que ce soit ɣef temsalt-akini. D acu kan, nekk ayen ẓriɣ, les sponsors, ama iɛedda le budget, axaṭer xeddmen des budgets prévisionnels, umbeɛd les entreprises, syenna, imi ara yebdu useggas d asawen, i ttɛawanen les sponsors. Parce que ad défalquin umbeɛd, à la fin de l'année, ad défalquin idrimen-nni di les impôts. Au lieu ad ten-fken les impôts, bac ad k-sfehmeɣ kan d acu d sponsoring. Sponsoring, teẓriḍ d acu-t? Idrimen-nni ara fken i la JSK, neɣ i Lmuludya n Wehran, neɣ i Lmuludya n Lezzayer, widak-nni, au lieu ad ten-fken les impôts, au lieu ad ten-fken les impôts, ad ten-fken i les équipes akini. Ah oui. Et voilà, ça veut dire ur ttxelliṣen ara les impôts, la somme-nni ad tt-id-kksen deg wayen ara xellṣen les impôts. Par exemple, nekk sɛiɣ ad xellṣeɣ 100 melyun les impôts, au lieu ad xellṣeɣ 100 melyun, ad d-kkseɣ 20 melyun, ad tent-fkeɣ i ḥedd les associations. Donc, imi ara fkeɣ 20 melyun-nni, ils sont déductibles des impôts. Hata amek i tleḥḥu. C'est-à-dire les entreprises-nni, finalement, les entreprises-nni, finalement, nutenti rebbḥent deg waya. Acuɣef? Parce que l'entreprise, imi ara sponsoriser, tamezwarut, l'image de marque-ines, ad tt-issinen yimdanen, belli tettɛawan football, tettuqam, et cetera, tettɛawan telle équipe, telle équipe. Netta dɣa, di les impôts-ines i ten-id-tekkes, au lieu ad ten-tefk ar ddewla, ad txelleṣ les impôts, ad tɛiwen une association. Voilà le sponsoring d acu-t. Mi d ala, akka Dda Muḥ. Oui. Mi k-id-yekcem akka, mazal yeǧǧa-d aṭas n les dettes. Beaucoup de dettes. Oui, oui. Yeǧǧa-d aṭas n les dettes, nnan Zelfani, nnan Laḍa, aṭas. U mazal, aṭas n yijwar i yettalasen daɣen, imellal-agi. I mazal llant les dettes, mačči ḥaca la JSK yesɛan les dettes. Tesɛa, c'est surtout les dettes fiscales. 180 milliards de dettes. La JSK, mxemla ad d-yekcem. Ad d-yekcem kan akken. Wala ma zemreɣ ad k-id-iniɣ, nekk ur kcimeɣ ara i leḥsabat-akini, kerheɣ leḥsabat-akini, ticki ur d-ffiɣen ara, nekkini bac ad d-hedreɣ ɣef yidrimen. Est-ce que hedreɣ? Non, xaṭi, tura lehdur, kul yiwen amek ihedder, yiwen ad d-yehder akka, wayeḍ ad d-yehder akken nniḍen. Nekkini ttamneɣ, ẓer s wacu i ttamneɣ les chiffres-akini, ticki ara yili un document officiel avec signature et cachet, ad d-fken un bilan comptable iban. Dinna ad amneɣ d acu-t. Mi ticki kan akka d lhedra, ass-agi nekk ad d-hedreɣ akka, azekka ad d-yehder yiwen akkin. Kul yiwen lhedra-ines. Voilà. Ad d-muḥ deg teqsiṭ. Oui, oui. Ɛla ḥsab l'effectif-agi, amek i twalaḍ la JSK présent, Amek? Tura akka twalaḍ comme, qqaren les joueurs-agi, comme staff, comme, amek i twalaḍ la JSK présent? Nekkini, franchement, ad ak-id-iniɣ, ttwaliɣ tarbaɛt n la JSK d tarbaɛt am trebbuyaɛ nniḍen. Ad ak-id-iniɣ ṣṣeḥ. Tura akkagi ur d-ufrar ara, ur d-ban ara, ur d-banen ara imyuraren-nsen. Ama d wid i d-yeǧǧa i d-teǧǧa tnemhalt iɛeddan, la direction iɛeddan, Crif Mellal, ama d wid i d-yewwi Yazid Yarican i d-yungaji. Donc, mazal ur d-banen ara mliḥ ma yella c'est une très bonne équipe neɣ xaṭi. Amek ara d-banen? Ad d-banen sur 6, 7, 8 matchs. 8 matchs akka, c'est jusqu'à 10 matchs, anda ad entraînen aṭas, ad myussanen wway gar-asen imyuraren, umbeɛd ad d-tbin l'équipe ma d lɛali-tt neɣ xaṭi. Voilà. Ad d-amu, je problème. Ijwar ur ttemsefhamen ara wway gar-asen. Bac mufaham. Ilaq lweqt, ilaq lweqt bac ad msefhamen. Ilaq le temps, il faut le temps. A Massi, a Massi, ilaq lweqt. Il faut du temps. Ilaq, aya, melmi kan i bdan, melmi bdan akkenni. Donc, il faut du temps. Il faut travailler. Voilà, ilaq ad xedmen ar zdat cwiya cwiya, ad myussanen mliḥ, ad tturaren bien. Voilà, d ayen i nettmenni. Tanemmirt a Massi, hein. Merci beaucoup. Kul d ayen yelhan i nebɣa. Inchallah, inchallah ad yili wayen yelhan. Tanemmirt-ik. Dda Muḥend. Merci beaucoup. Allô? Oui, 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 a Massi. Dernier truc. Amek? Aseqsi aneggaru dayen. Ruḥ, ruḥ, ini-d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ. La Super Coupe-agi, le match-là. Wallah, mazal ur d-iban ara. Ur ẓriɣ ara. Wallah, ma ẓriɣ i lweqt, mazal ur d-iban ara. Ass-a ur vérifiɣ ara ma tenna-d kra l'AFP. Heddren balak i janvier, uqbel janvier, akini neɣ ayennat. Mais pour le moment, ur walaɣ ara officiellement. Ass-agi ur kcimeɣ ara même pas le site LFP. Nniɣ-as balak dinna ara d-tafeḍ kan ma yella tella, ad d-tili neɣ xaṭi. Donc, pour le moment, la LFP, ccɣel d les élections-ines. Donc, ay ma ɛeddant les élections, ara d-ibin ma ad uraren la Super Coupe neɣ xaṭi. Voilà. Wa k-iqqar mois de janvier, wa k-iqqar décembre, kul waḥed amek. Anda neẓra, wallah ma neẓra. Tanemmirt a Massi, hein? Tanemmirt. Allez. Aya. Allez, bonne soirée. Aya, bonne soirée a Massi. Aya, bxir. Ṣaḥa, ttḥadar. Slama. Ṣaḥa. À la prochaine. Ṣaḥa, inchallah, inchallah. Tanemmirt i Massi. Donc, c'est un enregistrement, yessawel-d, yewwi-d ṛṛay-is ɣef aṭas les sujets, lḥaqiqa, yeffeɣ hors sujet Massi, mais maɛlic, yewwi-d akkagi ɣef aṭas tlufa, mais nekkni nebɣa ad nehder ɣef l'ouverture du capital. Voilà, ma tebɣam ad nessiwlem, mazal fetḥeɣ le capital-nneɣ, fetḥeɣ le Viber. J'ai ouvert le Viber. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tinim awal. Ur ttɛeṭṭilet ara kan, u xlaṣ. Donc, uqbel ad nruḥ, balak d acu ara d-iniɣ kan, azekka, donc, tella terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer ad turar timlilit-ines nettat akked Lmerruk ɣef 8 n yiḍ. Icuba-yi-d Rebbi ur d-nxeddem ara direct azekka, ur d-nxeddem ara tadwilt-nneɣ. Balak ad tt-id-nexdem uqbel, ma yella tili-d l'information, ad wen-tt-id-nessufeɣ uqbel ad tebdu terbaɛt taɣelnawt. Umbeɛd, bien sûr, s lazekka, ma yeḥya-yaɣ Rebbi, ad d-nuɣal s wayakini. Tura, win nesɛedda kan kra n les images, kra n les images peut-être n Welqaḍ Uzemmur, anda rziɣ ass-akini ɣer Welqaḍ Uzemmur, voilà, surfet-iyi dqiqa, dqiqa ad qeɛdeɣ, ad twalim kan, rziɣ ass-akini en famille, ɛla kulli ḥal, bac ad nelqeḍ azemmur, voilà, surfet-iyi, ad qeɛdeɣ kan ttawil akini, dakini. Voilà. Si ara nfak, bien sûr, si ara nfak d acu i d-newwi ass-akini comme information, tadwilt-nneɣ, akken nwulef daymen ad d-nsawi, voilà. Voilà. Voilà, heggaɣ-d kullec akkagi bac ad twalim d acu i alqaḍ uzemmur. Voilà. Aywa. Aywa. Ad s-id-nsel, le reportage-agi ad t-id-nɛiwed, ɛla kulli ḥal, d aɛiwed ara t-id-nɛiwed. Wakini, c'est un exemple amek i ttelqaḍen azemmur. Voilà. Qqimet-d yid-neɣ, ma tebɣam ad t-id-twalim. Voilà. Atan ɣur-wen. Ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer welqaḍ uzemmur. Alqaḍ uzemmur, akka tettwalim dakini. Nekkini akked Sidi Ɛebḍella, akked Lḥaǧ, Lḥaǧ akka t-id-tettwalim dakini. La cueillette des olives, nerza-d ass-akini ɣer dakini, ɣer taddart-nneɣ Sidi Ḥmed Waɛli, anda nesɛa kra n tzemrin. Nufa-d aṭas n lɣaci i irezzun akkit ɣer tamiwin yemxalafen dakini di tmurt, ar tzemrin, bac ad jemɛen azemmur. Donc, ad ken-id-sfehmeɣ kan amek i tetteddu, amek i t-tɛellmeɣ, amek i d-leqḍen azemmur. Voilà, akka d-tettwalim dakini, yella ucebbak, ad tserseḍ acebbak ar lqaɛa. Ma tserseḍ acebbak, d acu ara txedmeḍ? Ad tessengugiḍ ifurkan, ad tessengugiḍ ifurkan. Melmi tessengugiḍ ifurkan-nni, ad d-ternuḍ, ad d-tcerweḍ, ad d-tjemɛeḍ, ad d-tjemɛeḍ ar unat, ad d-tjemɛeḍ, mbeɛd ar ubidun, deg ubidun ar ucekkar, voilà. Atan lḥaǧ, il est à l'œuvre dakini. Lḥaǧ, mbeɛd lḥut, lḥaǧ, d acu? Voilà, donc aql-aɣ srid dakini, amkan akken qqaren-as Ibuḍerḍaqen. Akka i s-neqqar nekkni, amkan akken. D acu i d Ibuḍerḍaqen? D acu i lmeɛna n Ibuḍerḍaqen, a lḥaǧ? Ha? Ur d-qqareḍ ara, ur s-sliɣ ara. Bon, ad ruḥeɣ ad cerweɣ kra. Qqimet-d yid-neɣ, ad ɣ-id-twalim amek i d-ncerrew dakini azemmur, aql-aɣ deg Buḍerḍaq. Voilà. Donc, qqimet-d yid-neɣ. Les gants. Mbeɛd les gants, tesɛiḍ nnecbuk akkin i ukessar. Donc nnecbuk ad t-tessaliḍ seddaw uḥjiṛ-nni. Voilà. Wa tessaweḍ ar zdat, mbeɛd ad tcerweḍ. Yella niqal yessengug-it. Akka. D wayen d-yeɣlin, umbeɛd tura d acraw. Ad netbeɛ yiwen yiwen, ad netbeɛ yiwen yiwen, wala d nnivu, akkagi. Voilà, d waki d le reportage i d-newwi en direct. C'est pas un reportage, c'est un direct i d-xedmeɣ dihin deg umkan anda imi d-nleqqeḍ azemmur. Melmi d-tḍeggreḍ akkit ar ucebbak, acebbak peut avoir acḥal les mètres, umbeɛd ad tferseḍ akkit, ad d-tekkseḍ akkit ixeclawen, akkit yesɛa, i d-iɣellin, donc ixeclawen, iferriwen i d-iɣellin n ttejra, en plus uzemmur, ad d-tferseḍ, ad teǧǧeḍ kan azemmur-nni, ad t-tegreḍ ar icekkaren, ad t-id-tjemɛeḍ s ucebbak-in ar yiwen umkan, ad t-tegreḍ ar icekkaren, icekkaren-nni, bien sûr, ad ten-tawiḍ umbeɛd ɣer lemɛinṣrat, lemɛinṣrat, anda ad d-ssufɣeḍ, ad t-id-ɛeṣren uzemmur. Voilà. Ad iniɣ kan kra les traditions, amek i leḥḥunt tlufa ɣef uzemmur, c'est que yettili-d, amek i s-qqaren, ur ẓriɣ ara d acu i d-yeɣlin, teɣli-d une information s lɛejlan deg winnat, di l'AFP, ur ẓriɣ ara, signalin-iyi-d kan belli yewweḍ-d kra. Donc, ad waliɣ ma yella xaṭi. Ulac, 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 ulac. Donc, ulac. Donc, ad uɣaleɣ ɣer uzemmur, amek i yettili, wid i d-ittelqaḍen azemmur. Tella une tradition, ad tefkeḍ mnaṣef, c'est-à-dire, win ara k-id-ileqḍen, nnefṣ ad t-yawi netta, nnefṣ kečč. Ur qebblen ara d adrim ad k-id-ijmeɛ azemmur s la journée, neɣ ad txellṣeḍ, neɣ s, donc, ttawin nnefṣ uzemmur, yetteffeɣ fell-asen akkenni. Bien sûr, bab lmelk, bien sûr, il perd, ixeṣṣer cwiya, mais quand même, ad d-ijmeɛ azemmur-is, yuɛer, hein, u tis snat, diɣen, mi ara truḥeḍ ɣer lemɛinṣrat, llant kra n lemɛinṣrat, ya ten-txellṣeḍ d adrim, llant tid, ils imposent ad ak-yini xaṭi. Ayen d-tewwiḍ uzemmur, efk-iyi-d 10%, c'est tout. Ayen ara d-iffɣen n zzit, 10% d nekk ara t-yawin, le reste awi-t d keččini. Voilà comment ça se passe, azemmur, leɛwayed ɣur-neɣ. Llant kra n tamiwin, tagi sliɣ-tt ass-akini, llant kra n tudrin sɛan lmelk anda yella uzemmur en commun. En commun. Amek i xeddmen? Ttaken ttiɛad, ttaken ttiɛad yiwen wass, yumayen, 3 eyyam, ad s-inin ass flan, tout le monde ar uzemmur n ccmel, win yesɛa taddart, ad s-inin ad nruḥ ad d-nelqeḍ azemmur. Alors tout le monde, i 3 eyyam-nni kan, neɣ yiwen wass neɣ yumayen, ad d-ruḥen, ad d-leqḍen azemmur-nni, lqeḍ ɛla ruḥek. Xeyyeṛ tazemmurt, lqeḍ-itt-id, inek. Akka i xeddmen bac ur d-yettili ara weɣbec, ccwal, neɣ wway gar atmaten, tudrin, llant kra n tudrin sɛant azemmur en commun, xeddment akkagi. Donc, voilà, quelques informations ɣef temsalt-akini, s wayakini, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.